Minister di Turismo Otmar Oduber a aclara awe mes cu lo no tin cambio den maneho di estadia pa bishitantenan. Un comunicado cu a sali al respecto a causa hopi confusion. Si turistanan mester pensa cu nan no por keda Aruba pa un periodo mas largo cu planea, e ta representa hopi inconveniencia. Pero e minister a confirma awe cu e maneho ta continua. Un confusion en berdad, cu un momento tabata e intencion cu e preocupacion cu nos a scucha tambe cu cierto turista na mesa tres dilanti tambe transcurso di siman pasa. No ta asina cu ora bo tin un timeshare y bo provee aki na Aruba tin un maximo di 6 luna pa aña, e maneho ta keda manera cu ta ta, bo por keda 180 dia consecutivo na Aruba y a base di esaki nos tambe percura ora pa den dia na nos dilanti manera bisa, ohala awe ainda, so mi sa cu ATA ta bezig esaki, sino mas tarda mañan lo sali un comunicado pa aclara esaki, paso en berdad el a trece hopi confusion. Minister Oduber a sigura cu entre awe y mañan lo saca un comunicado pa tur hende di industria pa conoce cu no tin cambio di maneho di estadia di gobierno.